E kare mā, kia tahuri ake tātou ki te taumata kōrero o ngā tai pakeke me ō rāua whakaaro hohonu, hohonu rawa atu e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā. Kei Te Whanganui-ā-Tara a Te Ripowai Higgins, kei tōku taha nei a Kingi Taurua, tēnā rā kōrua. Tēnā koe Scotty, tēnā Tēnā hoki koe koutou. Scotty. Nā, Te Ripowai, tuatahi ki a koe, koinei te tau 30 o Te Kōhanga Reo, hei tā te Rōpū Torangapū Māori me toka te reo hei kaupapa ako mā te katoa o ngā tamariki hei te tau 2015. Hei tā Mana me whakatū rōpū hou hei whakamana i te reo, pēhea rā ō whakaaro ki ngā kaupapa a tēnā rōpū, a tēnā rōpū e pā ana ki te reo Māori? Kei runga i ā rātou whakatakotoranga me ā rātou oati. Koinei te wā e puta katoa mai ēnei oati a tēnā, a tēnā. Ā, ki te whakatinanahia te wāhi kia, ki te Pāti Māori, ā, e rapu nei rātou kia 200 ngā kaiako i roto i ngā kura i, ki, ki, ki tērā, ki ērā tau. He, he uaua tērā kaupapa, ā, ki te whakatinana i tēnei wā tonu, mehemea kāre i te, te nui mai te puta o te hunga e matatau ana ki te kōrero i tō tātou reo. Ko te mahi nui mā tātou he whakangungu i te hunga hei kaiako. E, te wāhi ki tā, ki tā Mana, ā, e whakatū ana tātou i tētahi atu rōpū hei whakapau pūtea anō, hei aha rānei, ā, kua tū Te Taura Whiri, kua tū ēnā momo kaupapa hei, e tika ana koirā tā rātou mahi, he, he tiaki i te reo. Ki te kore e taea e tāua, e tō tāua ake iwi te tiaki tō tātou reo, te Ko te tiaki i tō tātou reo, ko te whakamahi i tō tātou reo. Kai reira pea te mahi nui kai mua i ngā rōpū nei. Ā, ā, waiho tonu, ā, kai te āhua hari ake te ngākau nō te mea koinei tāku kai, ko te, ko te whakaako i te reo, me taku mōhio anō, ā, kai waho rā i roto, ā, i te marea, e, e noho ana te hunga e whakaako ana i te reo, engari kāre tonu i te kōrero hia tō tātou reo whānuitia. Engari Tiripoai, kei te rata koe ki ngā kaupapa e rua, nē, ki te kaupapa a te Rōpū Torangapū Māori me te kaupapa a Mana. Kingi, te taukumekume i waenganui i ngā kaiārahi i ngā rōpū pakupaku, i runga i te reo tātaki inapō nei, pēhea ō whakaaro? Ko wai i tino pīataata mai ki a koe? E hoa, ko e rua ngā tāngata i tino whakaoho ake i taku wairua, ko te tangata tuatahi rā ko te korokera ko Pita Sharp, ai ko Pita, Ko Winitana Pita. Nā, koia tētahi tino whakaoho i taku ngākau. Tua atu i tērā e hoa ko te korokeni ko Hōne Harawira. Kōrero au ki a ia i ngā rā, i ngā rā kua pahu, i ngā wā, ngā haora kua pahuri ake nei. Mīharo ia i taea ia ki te, te reanga tuarua i ngā kaute, i ngā tautoko ki a ia. Nā reira, e hoa tino mīharo au ki a rāua. Ko tāku kē, ka titiro atu au, he maha ngā rangatira Māori kei roto i ngā rōpū nei. Ko rātou e ārahi ana i ngā rōpū nei, e, e toru, e whā pea rātou. Engari ko tāku pātai kē, e taea e rātou te mahi tahi. Mēnā e taea e rātou te mahi tahi, tēnā pēni ka hīkoi whakamua tātou. Engari ko tāku e kī ana, e hoa ka pai hoki a te korokera Hōne Harawira, arā, me, me, me Winitana Pita. Koina te huarahi hei whai atu, me mahi tahi rātou katoa? Koia tērā ko tōku nei. Hei painga mō te iwi Māori. Koia tērā ko tāku nei awa, koia tērā tāku nei hihia. E hihia ana au kia mahi tahi ngā Māori nei. I te take, i tēnei wā ki te wehewehe, ki te tohetohe tēnā ki tēnā, kāhore kē haere kotahi ana. Ina haere kotahi tātou, ko rūrū katoa tēnei whenua i te take, ina mahi tahi, anā kei reira te kaha mō tātou katoa, te ao Māori. Ka rawe Kingi, ka rawe Te Ripoai, kua pau te wā ki a tātou, engari ngā mihi nui ki a kōrua i whai wāhi mai ki te karere i tēnei wā. Kia ora rā. Tēnā koe, tēnā tātou. Tēnā.